Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan saya, Ica Agnes Saputri. Pada video kali ini, saya akan memberikan edukasi mengenai etika batuk dan bersin. Kenapa sih etika batuk dan bersin itu penting? Tujuan dari etika batuk dan bersin adalah untuk menjaga kebersihan tangan sehingga mencegah penyebaran droplet yang dapat menyebabkan penyakit pada sistem pernapasan, salah satunya yaitu COVID-19. Menurut teman-teman, manakah yang lebih baik dilakukan pada saat batuk dan bersin? Apakah menutup hidung dan mulut menggunakan tangan, menggunakan siku bagian dalam, ataukah menggunakan tisu? Ada dua etika batuk dan bersin. Yang pertama yaitu menggunakan tisu. Gunakan tisu untuk menutup hidung dan mulut ketika batuk maupun bersin. Kemudian, buang tisu yang telah terpakai ke dalam tempat sampah. Jika tidak ada tisu, tutup mulut pada saat batuk maupun bersin menggunakan siku bagian dalam. Jangan menggunakan telapak tangan ya. Kenapa kita dilarang menggunakan telapak tangan pada saat batuk dan bersin? Hal ini karena tangan merupakan bagian yang sering kontak dengan wajah, terutama mata, hidung, dan mulut. Tanpa kita sadari, pada saat batuk dan bersin, virus menempel pada telapak tangan. Sehingga apabila tangan yang dipenuhi dengan virus tersebut memegang wajah ataupun benda-benda di sekeliling kita, maka hal tersebut dapat menjadi penyebaran droplet. Sekian edukasi yang dapat saya sampaikan. Terapkanlah etika batuk dan bersin pada kehidupan sehari-hari. Terima kasih yang telah menonton video ini. Sampai jumpa pada video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.